Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Baik, kita masuk pada kisah Nabi Syuaib. Masih lagi dalam kisah Nabi Syuaib alaihi salam. Sekejap saya start nak share share Quran ni. Jadi kita nak dalil-dalil yang kita nak kena sebut, kita ambil terus daripada dalil Quran tu. Kita nak share screen. Muka surat 333 nasab Nabi Syuaib. Al-Imam Ibn Ishaq rahimahullah menuturkan, menurut salah satu sumber, Syuaib dalam bahasa Suryani adalah Yatrun. Namun sumber ini masih perlu dikaji lebih jauh, kata Ibn Katsir rahimahullah. Ada yang menyebut Syuaib bin Yashkar bin Lawi bin Yaqub. Yang lain menyebut Syuaib bin Waib bin Aifa bin Madian bin Ibrahim. Ada juga yang menyebut Syuaib bin Saifur bin Aifa bin Thabit bin Madian bin Ibrahim. Ada pula yang menyebut nasab berbeza. Ibnu Asakir menuturkan, ada yang menyebut puteri Lut adalah nenek kepada Syuaib alaihi salam, yang lain menyebut ibunya. Ini berlaku khilafan dalam penetapan keturunan bagi Nabi Syuaib alaihi salam. Syuaib termasuk salah satu orang yang beriman kepada Ibrahim alaihi salam, berhijrah dan memasuki Damaskus bersamanya. Ini bersama Nabi Ibrahim lah. Diriwayatkan daripada Wahab bin Munabbih, yang seorang daripada tabi'in yang wafat pada tahun 114 Hijriah. Okay. Dia menuturkan Syuaib dan Malgham termasuk di antara mereka yang beriman kepada Ibrahim, yakni kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, saat Nabi Ibrahim dibakar dalam kobaran api, ya. Ni depan ni dah ada Syuaib dan Malgham ni. Keduanya ikut berhijrah bersama Ibrahim ke Syam. Ya. Lalu keduanya menikah dengan dua puteri Lut, yakni Syuaib dan Malgham ni. Riwayat yang sama juga disebutkan oleh Ibnu Qutaybah. Berlaku perselisihan kan. Ada kata nenek dia, ada kata jadi ibu dia, ada kata jadi isteri dia. Semua penjelasan di atas masih perlu dikaji lebih jauh. Wallahu a'lam. Jadi kenapa dalam periwayatan dalam Islam, maknanya perkara ini tak dititik beratkan tentang nasab-nasab para Nabi alaihi wasallam ni, dan Nabi sallam tak ada hadis atau nas yang sahih menyebut tentang nasab para anbiya ni kan, keturunan siapa belah mana. Sebab itu bukanlah perkara utama yang menjadi inti dakwah para rasul alaihi wasallam. Bahkan yang menjadi inti bagi dakwah para rasul adalah tauhidullah, iaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Allah kata, wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wa yajtanibut taghut. Dan semuanya kami telah utuskan pada setiap umat itu rasul, maka adalah kamu semua menjauhi taghut tadi. Jadi maknanya yang paling penting dia adalah tauhid lah, tauhid. Ulama semua, Abu Umar bin Ibn Abdul Bar rahimahullahu menyebutkan, ini Al-Andalusi menyebut dalam Al-Isti'ab fi Ma'rifat as-Sahabah, pada bahagian biografi Salamah bin Sa'ad Al-Unzi, ia datang kepada Rasulullah SAW masuk Islam dan menyebut nasabnya berhubung hingga Unzah. Lalu beliau mengatakan sebab baik kabilah adalah Unzah, mereka diperlakukan semena-mena namun menang. Mereka adalah golongan Syuaib dan menantu atau saudara ipar Musa, yang Musa alaihissalam. Baik, kata Ibnu Katsir rahimahullah, andai riwayat ini sahih, berarti menunjukkan Syuaib adalah menantu kepada Nabi Musa alaihissalam. Ya. Dan ia berasal dari kabilah Arab Aribah bernama Unzah. Mereka bukan berasal dari Unzah bin Asad bin Rabi'ah bin Nadhar bin Ma'ad bin Adnan. Karena Unzah yang ini baru ada jauh setelah mereka, wallahu a'lam. Baik, ini mana tak dipastikan kesahihan riwayat ni lah. Disebutkan dalam hadis Abu Dzar dalam Sahih Ibn Hibban, kitab para anbiya atau para nabi dan rasul, Nabi SAW menyebutkan 4 di antara mereka para nabi dari bangsa Arab, iaitu Nabi Hud, Nabi Saleh, Syuaib dan Nabi Muhammad Abu Dzar. Maknanya
Nabi SAW kata 4 Nabi ni pada bangsa Arab lah. Hud, Saleh, Syuaib dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Waalaikumsalam. Baik, sebahagian salaf. Salaf ni apa? Salaf ni generasi awal Islam. Sebagian salaf menyebut Syuaib sebagai juru bicara para nabi. Ya. Kerana bahasanya yang fasih. Ya, bahasanya yang fasih. Tingkat bahasanya yang tinggi dalam menyeru kaumnya untuk beriman pada risalahnya. Ya. Jadi maknanya Syuaib ni bahasa dia orang yang fasih bertutur, berpetah, bercakap lah. Bahasa dia tu tinggi, indah. Okay. Ibnu Ishaq bin Bishir meriwayatkan daripada Juwaibir dan Muqatil daripada Dhahhak daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ia menuturkan setiap kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut Syuaib, beliau selalu mengatakan dia adalah juru bicara para nabi. Tapi hadis ini sebut bawah kalau tahqiq dia hadis dhaif. Kerana adanya Dhahhak dalam sanadnya. Ulama menyatakan dia ni dhaif, iaitu Dhahhak. Baik, kekufuran dan kesesatan penduduk Madian. Apakah dia kesesatan? Perkara yang menyebabkan penduduk Madian ini sesat. Penduduk Madian adalah orang-orang kafir yang senang merompok, meneror. Maksudnya meneror ni maksudnya menindas siapapun yang melintasi, menyamun dan menyembah haikah. Haikah ni sebuah pohon di dalam hutan dengan semak-semak rindang di sekitarnya. Mereka amat curang dan dalam bermuamalat. Maksudnya mereka ni suka tipu dalam timbangan dan sukatan lah. Mengurangi takaran dan timbangan. Meminta lebih namun mengurangi saat memberi. Minta duit lebih. Tapi ketika timbang dekat orang, dia bagi sikit. Macam sebahagian peniaga lah. Sebahagian peniaga jual buah-buahan, buah dokong ke, buah apa ke. Kan? Dia timbang siap-siap. Yang sikit tu mungkin 800 gram. Dia sangkut di bawah tempat dia jual tu. Bakul ke apa ke. Nanti bila orang timbang, minta timbang tu, mana dia angkat tu, dia ketika orang tu lalai nak ambil duit, buka wallet ambil duit dan sebagainya, dia cepat-cepat tukar timbangan yang sikit dengan timbangan yang banyak tadi kan. Maksud dia bagi orang tu yang sikit tu buah yang dah lama, yang dah rosak. Ini berlaku di kalangan para peniaga kan. Sebab tu Tuhan siksa mereka, bagi macam-macam siksaan dunia sebelum akhirat lah. Jadi penipu ni ramai. Jadi kita tak heranlah bila Tuhan turunkan bencana dan musibah kan, untuk mengingatkan manusia tadi lah, dengan berbagai-bagai dosa dan pekerjaan yang mereka buat, tapi sebagai ujian dan ujian dan penyucian dosa bagi orang-orang yang beriman lah. Yang orang beriman yang menimpa musibah yang berlaku pada kita hari ni kan, contoh di Selangor dan sebagainya, di Pahang, tempat-tempat lain, maknanya itu adalah ujian. Allah kemudian mengutus seorang rasul daripada golongan mereka, iaitu Syuaib alaihissalam. Syuaib menyeru mereka untuk beribadah hanya kepada Allah semata yang tidak memiliki sekutu. Melarang mereka melakukan tindakan-tindakan buruk seperti mengurangi hak orang lain, juga menindas orang lain kalau berada dalam perjalanan, menyakiti orang lain atau merompok, menyamun. Sebahagian di antara mereka beriman, dan begitulah dia. Setiap zaman macam tu, setiap zaman dan setiap tempat ada orang beriman, ada orang kafir, ada orang fasik, ada orang zalim kan. Jadi dunia ni, bumi ni tak sunyi daripada orang-orang macam ni lah kan. Ada orang yang salih, ada orang yang talih, macam tu dunia ni. Namun sebahagian besar engkar hingga Allah menimpakan siksaan berat pada mereka, dan dia Maha Pelindung lagi terpuji. Seperti yang Allah sampaikan dalam firman-Nya surah Al-A'raf ayat 85. Allah kata di sini, wa ila madyana, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ila madyana akhahum syuaiban. Kepada Madian, penduduk Madian, akhahum, saudara mereka, Syuaiban, yakni Nabi Syuaib. Qala ya qaumi i'budullaha, kata Nabi Syuaib alaihissalam, ya qaumi i'budullaha, hendaklah kamu beribadah hanya kepada Allah, malakum min ilahin ghairu, tidak ada bagi kamu Tuhan selain daripada Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, sesungguhnya telah datang kepada kamu bukti penjelasan daripada Tuhan kamu. Fa'aufu, maka hendaklah kamu semua sempurnakan al-kail. Apa dia al-kail? Al-kail yakni timbangan. Apa makna dia? Timbangan.
Allahu akbar. Al-kail sukatan, wal mizan yakni timbangan. Kail sukatan, mizan timbangan. Wala tabkhasun nasa asya'ahum, janganlah kamu mengurangkan bagi manusia akan hak-hak mereka. Jangan kamu kedekut akan manusia kepada manusia akan hak-hak mereka, barang-barang mereka. Wala tufsidu fil ardi, dan janganlah kamu membuat kerosakan fil ardi, di bumi, ba'da islahiha, selepas pembaikan bumi itu. Dzalikum khairul lakum, itu yang terlebih baik untuk kamu, in kuntum mu'minin, jika kamu semua orang-orang yang beriman. Yang Allah sebut dalam surah Al-A'raf ni, iaitu bukti dan hujah nyata atas kebenaran ajaran yang aku sampaikan kepada kalian, dan dia mengutuskan aku sebagai rasul. Bukti nyata yang dimaksud adalah mukjizat. Bukti nyata yang dimaksudkan di sini adalah mukjizat Nabi Syuaib alaihissalam yang Allah berikan melalui tangannya. Hanya saja tidak ada riwayat tentang mukjizat Syuaib alaihissalam yang sampai kepada kita. Dan riwayat yang saya menyebutlah, meski secara garis besar termasuk dalam cakupan kata bukti nyata. Sebenarnya yang kita baca tadi lah, kan? Dan surah Al-A'raf ayat 85 tadi, auful kaila wal mizan, kan? Hendaklah kamu semua sempurnakan sukatan dan timbangan. Takaran ni sukatan lah. Sukatan dan timbangan. Dan janganlah kamu merugikan sedikit pun, merugikan orang lain sedikit pun. Jangan kamu berbuat kerosakan di bumi setelah diciptakan dengan kebaikan. Baik. Nabi Syuaib alaihissalam menyuruh mereka berlaku adil dan melarang berbuat perbuatan zalim. Syuaib mengancam mereka jika melanggar hal itu. Ia berkata, itulah yang lebih baik bagimu jika kamu orang beriman. Dan janganlah kamu duduk di setiap jalan dengan menakut-nakuti, iaitu menakut-nakutkan orang yang melintas dengan merampas harta benda milik mereka sebagai ufti. Ufti ni maksudnya, ufti ni macam atau yang mesti bayar lah, cukai macam tu, dan meneror, dan menyamun setiap pengguna jalan. As-Suddi dalam kitab tafsirnya meriwayatkan dari para sahabat terkait firman Allah Ta'ala, dan janganlah kamu duduk di setiap jalan dengan menakut-nakuti, iaitu mereka memungut pajak siapapun yang melintas. Ishaq bin Bishr meriwayatkan daripada Jubair, daripada Dhahhak, daripada Ibn Abbas yang mengatakan mereka adalah kaum yang melampaui batas, duduk di setiap jalan berbuat curang pada sesamanya, iaitu memungut pajak, dan mereka adalah orang pertama yang melakukan ketentuan seperti itu. Baik, kemudian dia sebut lagi tentang tafsiran ayat tu yang kita baca tadi, dan menghalang-halangi orang-orang yang beriman daripada jalan Allah dan ingin membeloknya. Syuaib melarang mereka merampok ni merompaklah secara real. Kenaan dengan harta benda orang lain, maksudnya secara tipu daya lah, kan? Maksudnya ataupun secara spiritual, kenaan dengan agama tadi. Ingatlah ketika kamu dahulunya sedikit, lalu Allah memperbanyakkan jumlah kamu, dan perhatikanlah bagaimana kesudahan orang-orang yang berbuat kerosakan. Jadi maknanya kita orang sekarang mengambil pengajaran daripada orang-orang yang terdahulu, bagaimana Allah Ta'ala membinasakan mereka yang kafir, yang ingkar, yang maksiat kepada Allah, kan. Jadi peristiwa itu dia akan berulang. Peristiwa balasan Allah Ta'ala itu akan berulang lah. Siksaan Allah Ta'ala itu akan berulang. Kan? Jadi kita takut dan bimbang kerana ramai orang yang kufur kepada Allah Ta'ala, ramai orang yang syirik kepada Allah Ta'ala, melakukan dosa-dosa maksiat, kejahatan. Hari ni kan macam-macam kejahatan ada di bumi ni, kan. Terutamanya kita di bumi Malaysia ni macam-macam dosa ada. LGBT-nya, kan, LGBT, liberal, gay, transgender, apa semua, kan. Ni maknanya macam-macam kejahatan maksiat dan muka bumi ini terhimpun di kalangan umat kita hari ni. Penipu lah, macam-macam kejahatan, sangat banyak. Jadi tak heranlah Allah Ta'ala timpakan musibah demi musibah ke atas kita, supaya kita ni la'allahum yarji'un, supaya mereka ni kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertaubat kepada Allah Ta'ala di atas dosa kesalahan yang mereka telah lakukan. Allah bagi COVID, Allah bagi banjir, Allah bagi kebakaran. Di waktu banjir berlaku pula kebakaran. Macam-macam Allah Ta'ala bagi ni, bukan apa. Saya saja ke Allah bagi? Allah zalim pada hamba ke? Tak, hamba itu yang menzalimi dirinya sendiri. Okay? Ini semua berlaku dengan sebab perbuatan tangan-tangan kita sendirilah. Kalau kita orang beriman yang beramal soleh, kan, kita Allah Ta'ala jadikan dia sebagai ujian untuk kita. Kalau kita orang yang tidak mencegah kemungkaran, yang tidak mengajak kepada kebaikan,
kita sendiri yang melakukan dosa dan mungkar itu, maka itu adalah Allah Ta'ala timpakan musibah bencana itu sebagai siksaan dunia sebelum siksaan akhirat. Jadi kita mohon kepada Allah Ta'ala keselamatan dunia dan akhirat. Jadi bukan kita cerita kita tahu benda gaib, tak. Tapi itulah dia putaran zaman yang berlaku kepada manusia yang tidak beriman kepada Allah, yang kufur kepada Allah, kan? Begitu. Jadi kalau ada di kalangan orang-orang yang kufur ni, orang-orang beriman, maka bila Allah turunkan musibah bencana ni, semua kena lah. Kan? Bukan makna orang baik tak kena. Orang baik kena tapi sebagai ujian tu lah. Baik. Syuaib mengingatkan mereka pada nikmat yang Allah limpahkan kepada mereka. Ya. Kerana Allah memperbanyak jumlah mereka setelah sebelumnya hanya sedikit. Tapi lepas itu jadi ramai. Mengingatkan mereka akan siksa Allah yang pasti menimpa jika mereka melanggar arahan dan petunjuk yang ia sampaikan. Seperti yang Allah sampaikan dalam kisah berbeza. Allah sebut dalam Quran kan. Dalam surah Hud ayat 84. Itu buka surah Hud ya. Ayat ni sama dengan ayat yang kita baca tadi kan. Ayat surah Al-A'raf ayat 85 tadi. Ujung dia lain sikit. Wa ila Madyan akhahum Syuaiban, dan kepada penduduk Madian, itu saudara mereka Nabi Syuaib alaihissalam. Dia kata, hai kaumku, hendaklah kamu semua beribadah kepada Allah Ta'ala saja. Janganlah, tidak ada bagi kamu semua Tuhan selain daripada Allah. Dan janganlah kamu mengurangi sukatan, mikyal. Wal mizan, dan timbangan. Sesungguhnya aku melihat kamu semua ni dengan kebaikan. Wa inni akhafu alaikum azab yawmin muhit. Sesungguhnya aku takut ke atas kamu semua azab pada hari yang meliputi. Maksudnya setiap siapa yang dapat melarikan diri daripada azab tersebut. Baik, di sini lah ayat ni, Nabi Syuaib alaihissalam menyuruh mereka berlaku adil. Ya. Dan melarang berbuat zalim. Dan janganlah kamu kurangi takaran dan timbangan, sungguhnya aku melihat kamu dalam keadaan yang baik, yakni makmur, dan sungguhnya aku khawatir kamu akan ditimpa azab pada hari yang membinasakan, itu hari kiamat. Iaitu jangan kalian meneruskan kebiasaan yang kalian lakukan, lalu Allah akan melenyapkan berkah harta benda milik kalian, membuat kalian miskin dan melenyapkan harta yang mencukupi kalian. Di samping azab akhirat yang telah menanti, siapa pun yang menyatukan kedua hal di atas sungguh akan kembali membawa kerugian. Ya? Dia buat macam mana perbuatan kaum Nabi Syuaib, jadi dia akan rugilah. Dunia dan akhirat. Kemudian peringatan Nabi Syuaib alaihissalam. Peringatan Nabi Syuaib alaihissalam. Syuaib lebih dahulu melarang mereka melakukan tindakan yang tidak patut, iaitu curang dalam takaran, dalam sukatan, menyukat barang kan, beli sukat jenis barang sukat ni kan. Maknanya betulnya dulu beras, kalau zaman dulu beras kita beli tidak ditimbang, disukat di atas, macam dia panggil gantang. Kamu sekarang tak tahulah, pelajar-pelajar sekarang ni kenal ke tidak gantang. Kamu tak kenal gantang, kamu boleh Google carilah apa dia gantang. Gantang ni satu bekas yang digunakan untuk menyukat beras ya. Sukat beras. Dia macam begitu. Sekarang ni orang tak guna sukat dah, sekarang ni orang guna timbang semua kan. Kalau sukat tu air lah, liter kan gitu. Jadi Syuaib mengingatkan mereka Allah akan mencabut nikmat yang Allah berikan kepada mereka di dunia dan siksa pedih di akhirat kelak. Syuaib menegur mereka dengan keras sebagaimana firman Allah dalam surah Hud ayat 85-86. Yang kita baca ni ayat 84, jadi ayat lepas ni. Okay? Kita baca surah Hud. Ni ayat ni, 85 kan. Jadi ayat 85 kita baca tadi, ayat 86 tu kan. Selanjutnya Syuaib memerintahkan mereka dengan yang sebaliknya. Ia mengatakan, dan wahai kaumku, penuhilah takaran dan timbangan dengan adil. Dan janganlah kamu merugikan manusia terhadap hak-hak mereka, dan jangan kamu membuat kejahatan di bumi dengan berbuat kerosakan. Sisa yang halal dari Allah adalah lebih baik bagimu jika kamu orang yang beriman, dan aku bukanlah seorang penjaga atas dirimu. Itu kata Nabi SAW yang Allah sebut dalam Al-Quran. Ibnu Abbas dan Abu Hasan Al-Hasan Al-Basri, Abu Abbas radhiyallahu anhuma dan Hasan Al-Basri rahimahullah menjelaskan siapa yang sisa yang halal daripada Allah adalah lebih baik bagimu.
Iaitu rezeki Allah lebih baik bagi kalian daripada merampas harta milik orang lain. Ibnu Jarir mengatakan, sisa keuntungan yang kalian dapatkan setelah memenuhi takaran dan timbangan lebih baik bagi kalian daripada mengambil harta milik orang lain dengan cara mengurangi takaran dan timbangan. Maksudnya, sisa yang kamu suka tadi, bila kamu dah suka barang kamu ada 5 kilo, kamu suka 4 kilo jual ke orang, jadi tinggal sekilo lagi. Yang sekilo tu lebih baik daripada kamu mengambil merampas harta orang lain. Itu maksudnya. Dia menyatakan penjelasan ini diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Kemudian penjelasan dan riwayat yang disampaikan oleh Al-Hasan Al-Basri. Siapa Al-Hasan Al-Basri? Ulama daripada kalangan tabi'in lah. Tabi'in. Dia kata yang disampaikan ini bagus dan sesuai dengan firman Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 100. Katakanlah tidak sama yang buruk dengan yang baik meskipun banyak yang buruk itu menarik hatimu. Kan? Walaupun yang buruk itu seronok, tengok banyak kan, menarik hati. Tapi itu tidak baik. Maksudnya sedikit tapi halal. Sedikit tapi halal lebih baik daripada banyak tapi haram. Macam orang makan rasuah lah. Kan rasuah ni hak jenis makan juta-juta pun ada. Hak bagi rasuah juta-juta pun ada kan. Yang jenis tak dapat, yang hak jenis tak bagi rasuah ni susah nak dapat projek dan sebagainya. Tapi tak bagi rasuah. Maka itu lebih baik daripada yang mereka makan rasuah tadi. Gitu. Umpamanya lah. Kerana halal itu diberkahi meski hanya sedikit, berkat sedikit. Dan haram itu berkahnya dihapus meski sebanyak apapun. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Maidah ayat 100 tadi kan. Allah memusnahkan riba dan menyuburkan sedekah. Kan ini. Surah Al-Maidah ayat 100. Bukan ni, bukan surah Al-Maidah ni, silap ni. Surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat 276. Di sini dia tulis surah Al-Maidah ayat 100 kan, dia silap. Jadi di sini ayat dia, Allah memusnahkan riba dan menyuburkan sedekah. Kalau ada orang buat riba, mana riba ni dosa besar lah. Dosa besar. Jadi mana ada dosa, hukuman yang Allah tunjukkan kepada, hukuman yang Allah akan berikan kepada pemakan riba ni adalah Quran Allah sebut apa? Surah Al-Baqarah juga. Ayat sebelum tu. Ayat 275, ayat atas ni. Ayat atas 275. Okey, ni siksaan siksaan bagi pemakan riba. Kamu tulis je lah ayat 275 tu insya-Allah. Cumanya di sini contoh lain lah. Okey, Rasulullah bersabda, sungguh riba itu meski banyak pada akhirnya akan menjadi sedikit. Maksudnya akan menjadi sedikit. Rasulullah bersabda, penjual dan pembeli berhak memilih. Jadi al-bai'ani bil khiyari. Ya. Al-bai'an bil khiyar. Dua pembeli itu dengan pilihan lah. Masa nak beli ataupun nak membeli ataupun tak nak beli, nak jual ataupun tak nak jual. Ada pilihan. Okay, selama keduanya belum berpisah. Malam yatafarraqa, selama mereka berdua belum berpisah lah. Jika keduanya jujur dan menjelaskan aib yang ada pada barang. Contohnya kita nak jual satu barang, jual kereta, contohnya jual kereta second hand dah, kereta lama kan. Bila kereta kita ni ada masalah rosak ke bunyi apa sikit, kita kena cerita, tak boleh sembunyi. Kan? Jangan kita cuba hilangkan, nak cuba beli satu minyak ke apa ke untuk hilangkan bunyi sementara. Bila orang dah beli, orang pakai ni tak bunyi teruk dah. Rupanya kita tipu. Ini dosa, menipu dosa besar lah. Kan? Jadi kita kena cerita aib barang yang kita nak jual. Kalau barang tu dia ada cacat ni, cacat itu kita kena bagi tahu. Kena tunjuk ke orang kalau kita berniaga. Tidak kita berdosa, perniagaan kita tidak berkat. Lepas tu kita ditimpa macam-macam lah keburukan kan, bankrupt dan sebagainya. Kita tipu orang tipu kita balik. Kita tipu orang lain tipu kita. Itulah yang berlaku kan. Jadi berniaga untuk berkat. Walaupun sedikit untung kita, tapi dia berkat. InsyaAllah dia berterusan. Kita kena cerita ke orang. Tak boleh nak sembunyi. Ya. Namun jika keduanya menyembunyikan aib yang ada pada barang dan berdusta, misalnya penjual dia menyembunyikan aib dia, pembeli dia menyembunyikan aib, contohnya
duit yang dia beli tu, duit yang dia bagi tu duit palsu ke apakah, dia tahu duit tu palsu, dia jual, dia beli juga barang kan, ataupun duit dia tak laku kan, maknanya tak boleh. Berkah jual beli di antara keduanya dihapus, tak ada keberkatan lah. Intinya keuntungan halal. Contohnya macam ni lah, kita pergi kedai runcit kan, pergi runcit untuk beli ikan pada waktu pagi, maka kita pun tanya kedai tuan penjual ikan tadi, ini ikan bila ni ya? Ikan hari ni ke? Dia pun ya. Padahal dia tu dia nak ya tak ikan, dia mana dia nak, dia kata aku kan bohong, aku cakap ya saja. Okay? Padahal ikan tu ikan yang semalam, bukan hari dia punya. Ikan yang yang dah tak sedap lah, tak fresh. Gitu. Jadi ini juga tak ada berkat niaga lah, tipu lah. Biasanya yang buat kerja ni kapir lah, orang Islam pun ada juga mungkin buat. Macam contohnya penjual santan. Penjual santan kan, santan kelapa tu, menipu juga. Sebagainya dicampur tepung. Dicampurnya tepung dalam santan tersebut, maka nampaklah santan tu nampak macam pekat kan. Santan sikit daripada tepung, buah air sikit. Jadi dia pekat. Santan tu rasa dia ada, bau dia ada. Tapi dia tentu dia cepat rosak lah bila kita tuang tengok dia berlendir kan. Atau nampak tepung tu, bila kita masak nampak tepung tu. Ini jahat juga pekerja sebahagian daripada penjual santan. Ni. Banyak orang menipu lah perniagaan. Sebab tu Allah Ta'ala bagi macam-macam bala bencana dekat manusia ni kan. Kerana kejahatan mereka tadi. Kejahatan umat terdahulu ni terhimpun pada umat hari ni. Macam-macam. Okay. Jadi intinya keuntungan halal diberkahi meski sedikit dan harta haram sama sekali tidak membawa guna meski sebanyak apapun. Kerana itu Nabi Syuaib AS menyatakan, sisa yang halal daripada Allah adalah lebih baik bagimu jika kamu orang-orang yang beriman. Baqiyatu minallahi khair. Kan? In kuntum mu'minin kan? Firman Allah Ta'ala melalui lisan Syuaib AS, ya, dan aku bukanlah seorang penjaga atas dirimu. Wa ma ana alaikum bihafiz kan. Jika kamu mana dia tadi? Iaitu kerjakan apa yang aku perintahkan pada kalian demi mengharap redha dan pahala Allah semata. Bukannya agar amalan kalian dilihat orang lain ataupun aku. Mereka berkata dalam surah Hud ayat 78. Dia kata Hud ayat 78 kan di sini kan. Sebenarnya bukan tu. Okay. Tengok ya. Dia tulis Hud 78 kan. Kalau Hud 78 kisah contoh pasal Nabi Lut ni. Ni Nabi Lut. Ya. Okey, surah Hud ayat 87. Dia terbalik ya. Terbalik. Dia tulis ni ayat Hud 78 kan. Sebenarnya Hud ayat 87. Betul kan? Siapa yang ada buku, ada kitab, sila betulkan ayat 87. Mereka berkata, wahai Syuaib, apakah agamamu yang menyuruhmu agar kami meninggalkan apa yang disembah oleh nenek moyang kami, atau melarang kami mengelola harta kami menurut cara yang kami kehendaki? Sesungguhnya engkau benar-benar orang-orang yang sangat penyantun dan pandai, kata mereka. Mereka mengatakan ini sebagai cemuhan dan hinaan. Apakah solat yang kau lakukan ini yang menyuruhmu untuk melarang kami? Sehingga kami harus menyembah Tuhanmu saja. Kata kaum dia. Dan meninggalkan Tuhan-Tuhan yang disembah oleh para leluhur kami terdahulu. Atau agar kami tidak melakukan praktik apapun selain dengan cara yang kau sukai. Dan meninggalkan praktik-praktik yang tidak kau suka meski kami menyukainya. Bantah Nabi Syuaib AS. Sungguhnya engkau benar-benar orang yang sangat penyantun dan pandai. Ibnu Abbas, Maimun dan bin Mihran, Ibnu Jurayj, Zaid bin Aslam dan Ibnu Jarir menyatakan para musuh-musuh Allah mengucapkan kata-kata itu sebagai bentuk ejekan. Sifat terpuji dalam berdakwah. Tengok apa nama tentang Nabi Syuaib AS. Macam mana cara dakwah Nabi Syuaib AS tadi kan? Sifat terpuji dah. Okey, ayat ni surah ni juga tapi ayat 88. Ayat satu ayat lepas ni. Ni. Ayat ni kan? Wahai kaumku, terangkan padaku jika aku mempunyai bukti yang nyata dari Tuhanku dan aku dianugerahinya rezeki yang baik. Pantaskah aku menyalahi perintahnya? Aku tidak bermaksud menyalahi kamu terhadap apa yang aku larang darinya. Aku hanya bermaksud mendatangkan perbaikan selama aku masih sanggup. Dan petunjuk yang aku ikuti hanya dari Allah. Padanya aku bertawakal dan padanya pula aku kembali.
Syuaib menyampaikan tutur kata lembut pada mereka dalam berdialog untuk menyuruh mereka menuju kebenaran dengan isyarat yang amat jelas. Ya, tutur kata yang lembut. Ini maksudnya dakwah lah, cara dakwah yang terbaik lah. Ya. Maksudnya dialog dengan dialog yang lembut lah, bukan nak membantah-bantah bergaduh kan. Gitu. Syuaib mengatakan, jelaskan kepada aku wahai kalian yang mendustakan. Jika aku mempunyai bukti yang nyata dari Tuhanku pun kamu tak percaya juga. Aku tunjuk bukti nyata pun tak percaya juga. Aku tak boleh terima juga. Iaitu berada di atas perintah nyata daripada Allah. Ya, bahawa dia benar-benar mengutusku sebagai rasul untuk kalian dan aku dianugerahinya rezeki yang baik, iaitu nubuah dan risalah. Sementara kalian tidak mengetahuinya, apa yang bisa aku lakukan untuk kalian? Seperti yang telah disampaikan sebelumnya, Nuh AS juga menyampaikan kata-kata yang sama kepada kaumnya. Firman-Nya melalui lisan Syuaib, aku tidak bermaksud menyalahi kamu terhadap apa yang aku larang darinya. Iaitu tidaklah aku memerintahkan sesuatu pada kalian, melainkan aku adalah orang yang pertama yang melakukannya. Aku tak suruh kamu buat, melainkan aku buat dulu. Tunjuk pada kamu. Dan ketika aku melarang sesuatu pada kalian, aku adalah orang yang pertama meninggalkannya. Ini sepatutnya kita kan. Kalau kita suruh orang, kita yang mula sekali buat. Kalau kita larang, kita yang mula sekali tinggal. Inilah sifat terpuji dan agung. Kebalikannya, sebaliknya adalah sifat tertolak lagi tercela. Seperti yang banyak dilakukan oleh ulama Bani Israel kan. Mereka ni jahat. Ulama Bani Israel ni kebanyakannya adalah orang yang jahat, kafir apa ni. Di akhir zaman mereka juga dilakukan para penceramah bodoh daripada kalangan mereka. Ya. Allah Taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 44. Kita surah Al-Baqarah ayat 44. Okey, surah nombor 2. Okey. Allah, mengapa kamu suruh orang lain mengerjakan kebaktian sedang kamu melupakan diri, kewajipanmu sendiri? Padahal kamu membaca kitab Taurat. Maka tidaklah kamu berfikir, tidakkah kamu berfikir? Ni Allah tanya. Saya menjelaskan ayat ni dalam kitab tafsir, kami sampaikan hadis Rasulullah SAW yang tertera dalam kitab Sahih. Beliau SAW bersabda, seseorang didatangkan kemudian dilemparkan ke neraka hingga usus-ususnya terburai. Dengan usus-usus itu dia berputar-putar layaknya keldai berputar mengelilingi batu penggiling. Para penghuni neraka kemudian berkumpul, mereka sama bertanya, hai fulan, kenapa kamu kenapa? Bukankah dulu kamu memerintahkan kebaikan dan kamu mencegah kemungkaran? Dia menjawab, betul, dulu aku memerintahkan kebaikan. Namun tidak aku kerjakan dan melarang kemungkaran, tapi aku lakukan. Seperti itulah sifat orang-orang keji dan sengsara yang menentang para Nabi alaihissalatu wassalam. Ala nabiyina salawatullahi wasalam. Sementara para pemimpin dan orang-orang berakal daripada kalangan ulama yang takut kepada Allah, mesti tidak terlihat mata, dia kata. Okay? Walaupun kita tak tahu. Kondisi mereka seperti yang disampaikan oleh Nabi Syuaib berikut. Okay? Dalam surah Hud ayat yang kita baca tadi kan, 88 tu. Dia kata, ya Allah Ta'ala sebut dalam Quran, maksudnya aku tidak bermaksud menyalahi kalian terhadap apa yang aku melarangi darinya. Aku hanya bermaksud mendatangkan perbaikan selama aku masih sanggup kan. Ini kita baca tadi dalam surah Hud ayat 88 kan. Kata wa ma uridu an ukhalifakum, dan aku tidak mahu tidaklah aku menghendaki untuk menyalahi kamu kepada apa yang aku telah melegah kamu darinya. Dia kata. Dan tidaklah taufikku, petunjukku melainkan dengan Allah Ta'ala. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, dan katanya aku bertawakal dan kepadanya aku kembali. Yeah. In him I trust and to him I turn. And to him I turn. Ini dalam orang putihnya kan. Bahasa Inggeris ni. Dia terjemah dalam bahasa Inggeris. Saya dah setting lah terjemahan ke dalam bahasa Indonesia, bahasa Malaysia. Tapi dia patah balik ke Inggeris juga. Tak tahu lah, kita boleh baca, faham dia lah. Yeah? My success comes only through Allah. In him I trust and to him I turn. Ya. Kepadanya aku percaya dan kepadanya aku kembalikan. Kepadanya aku bertawakal. Trust ni maknanya in him I trust.
padanya, atasnya aku bertawakal, wa ilaihi unib, and to him I turn, dan kepadanya aku kembali. Okey. Tak mana tadi kita baca, kemudian saat apa tadi? Okey. Iaitu apapun yang aku lakukan tidak lain adalah demi memperbaiki tindakan dan tutur kata sebatas kemampuanku. Dan petunjuk yang aku ikuti, kan? Petunjuk yang aku ikuti pada iaitu dalam keadaan segala kondisiku lah, hanya dari Allah. Petunjuk aku hanya dari Allah. Kepadanya aku bertawakal dan kepadanya pula aku kembali. Iaitu hanya kepadanya aku berserah diri dalam segala urusan dan kepadanya juga aku kembali dalam segala hal. Ini metod anjuran. Anjuran lah, menganjurkan. Begitu. Setelah itu Nabi Syuaib alaihissalam beralih pada metod peringatan. Metod ni cara lah, mula cara bagi anjuran. Anjuran maksudnya bagi penggemaran lah. Kemudian dia pergi pada cara memperingatkan pula. Dia mengatakan, hai kaumku, janganlah bertentangan dengan aku. Kan? Janganlah pertentangan antara aku dengan kamu menyebabkan kamu semua berbuat dosa. Sehingga kamu ditimpa siksaan seperti yang menimpa kaum Lut, kaum Hud dan kaum Saleh. Sedangkan kaum Lut tidaklah jauh daripada kamu. Di sini adalah yang Quran kita sebut yang mana kan, tapi sebenarnya kita dah baca dah pun. Ayat ni, tapi kita boleh search lah, kita search balik. Surah Hud ayat 89. Surah ni jugalah. Ayat lepas ni 89. Nah ni. Wahai kaumku, janganlah bertentangan antara aku dengan kamu menyebabkan kamu berbuat dosa sehingga kamu ditimpa siksaan seperti yang menimpa kaum Nuh, kaum Hud dan kaum Saleh. Sedangkan kaum Lut tidak jauh daripada kamu. Ini sebut Allah sebut dalam Quran. Iaitu jangan sampai penentangan dan kebencian kalian terhadap dakwah yang aku sampaikan kepada kalian membuat kalian terus-menerus berada dalam kesesatan, bodoh dan menentang sehingga Allah akan menimpakan azab dan siksa pada kalian. Sama seperti yang pernah ditimpakan kepada kaum-kaum seperti kalian sebelumnya. Seperti kaum Nabi Nuh, kaum Hud, kaum Saleh yang mendustakan dan yang menentang. Firman-Nya sedangkan kaum Lut tidak jauh daripada kamu. Menurut salah satu pendapat artinya tidak jauh daripada sisi zaman, baru sebelum ni ya. Iaitu tidak lama sebelumnya kalian mendengar siksa yang Allah timpakan kepada mereka kerana kekafiran dan pembangkangan yang mereka lakukan. Yang lain menyatakan maknanya adalah mereka tidak jauh daripada tempat kalian, dekat. Yang lain menyatakan maksudnya tidak jauh, yang ni berbeza dari sifat dan tindakan-tindakan buruk. Seperti merompak, mengambil harta milik orang lain secara terang-terangan dan sembunyi-sembunyi dengan berbagai macam cara dan syubhat. Semua pendapat di atas bisa disatukan sebagai berikut. Kaum Nabi Nuh, Hud dan Saleh alaihissalatu wassalam tidak jauh dari mereka dari sisi waktu ataupun tempat ataupun sifat-sifat. Ya. Kemudian kita nanti insya-Allah kita masuk berkenaan dengan ancaman Nabi Syuaib alaihissalam kepada kaum dia lah. Kerana dia mengancam kaum dia dengan janji siksa daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah kita sambung lagi lah di masa yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Sampai itu marilah kita sama-sama berdoa lah, untuk berdoa masing-masing lah. Bi zahril ghaib, kita berdoa bi zahril ghaib di belakang saudara kita yang beriman, yang saleh dan yang bertakwa kepada Allah, supaya Allah Taala beri kepada mereka keselamatan, keamanan, kan, kekuatan dalam menghadapi ujian kan. Sekarang ni hari Allah Taala uji kita dengan banjir, dengan hujan, banjir di merata kawasan kan, terutamanya di Selangor. Kita lihat kan di Shah Alam, di Ulu Langat kan, peristiwa dahsyat kan, sampai hari ni pun belum surut lagi kan. Sebagian tempat tu masih air sampai ke leher, dan ada kalau di sebelah mana di Pahang pun macam tu juga, rumah 2 tingkat air dah naik 20 kaki kan. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah ampunkan dosa kita lah kan. Allah ampunkan segala dosa-dosa kita, Allah selamatkan kita daripada ujian-ujian yang berat yang kita tak mampu nak menanggung ni kan. Jadi kalau ditakdirkan kita timpa ujian, maka kita doa supaya Allah beri kepada kita kesabaran dan kekuatan untuk menghadapi ujian tu kan. Jadi kita nak lari di mana? Bumi Tuhan ni hak tu je kan. Nak lari ke mana lagi?
Mana kita tahu tempat yang kita lari kepadanya itu adakah dia akan lebih selamat daripada tempat yang kita tinggal sekarang ni. Kita pun tak tahu. Semua itu adalah takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sebagai orang yang beriman, beramal soleh, kan rumahnya para pelajar penuntut ilmu, menghafal Al-Quran. Moga-moga doa anda semua dimakbulkan oleh Allah Taala. Berdoalah, jangan kedekut doa. Kan, jangan kedekut doa, sebab bila kita berdoa untuk orang lain, malaikat akan aminkan doa kita dan malaikat pun kata amin untuk engkau pun begitu. Kan? Jadi kita doakan supaya Allah berikan keselamatan yang baiklah terutamanya pada negara kita dan negara umat Islam seluruhnya. Dan Allah beri petunjuk dan hidayah kepada para pemimpin kita untuk mereka berada di atas jalan yang saleh, jalan yang baiklah, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah beri kepada kita kekuatan dan kelapangan hidup dunia dan akhirat. Jadi itulah doalah insya-Allah. Sama-sama kita doakan bi zahril ghaib. Doa yang terbaik dia tak payah beritahu orang pun. Doa untuk dia itu yang terbaiknya. Doa di belakang orang tu tanpa dia tahu kita doa untuk dia. Kita doa untuk secara umumnya untuk kaum muslimin dan muslimat, secara khususnya untuk kawan kita, rakan kita, ayah kita, abang kita, adik kita dan untuk kita sendiri yang paling utamanya. Itulah dia untuk pagi ini. Semoga Allah memberkati kita semualah. Jadi jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.